Ҫак кунсенче пурнӑҫа кӗрекен ытти ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Ипотека кредитне тӳлекенсем малашне саккунпа килӗшӳллӗн каникул илме пултараҫҫӗ. Банка шалу чакнине ҫирӗплетекен документ тӑратмалла. Пӗр ипотекӑпа каникула пӗр хутчен ҫеҫ кайма май пур. Вӑл 6 уйӑхран ытла пулмалла мар. Кредит вӑхӑчӗ каникул тӑршшӗ вӑрӑмланать. Унччен каникул пирки банкпа калаҫса татӑлмалла пулнӑ пулсан, халӗ саккунпа финанс организацийӗн ӑна памаллах. Паянтан вара каникул валли Росреестртан илекен выпискӑшӑн укҫа тӳлемелле мар. Унччен вӑл 200 тенкӗ тӑнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен ҫурт-йӗре синкерлӗ лару-тӑруран страхласси пирки калакан саккун вӑя кӗрӗ. Мӗнрен страхлассине регион палӑртӗ. Калӑпӑр, кунта пулакан ҫут ҫанталӑк инкекӗсене кӗртме пултараҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑру шутне пушар та, теракт та кӗме пултарать. Страхлав хакӗ квитанцисенче тӳрех курӑнӗ, анчах ӑна тӳлемесен те юрать. Тӳленӗ уйӑхран вара страхланӑ шутланать. Анчах ҫӗнӗлле квитанцисене эпир 2020 ҫултан ҫеҫ илме пуҫлӑпӑр. Ҫак кунранах автомобиле регистрацилеме ҫӑмӑлланӗ. Ҫакна малашне автосалонра тума май килӗ. Анчах салона хушма укҫа тӳлес мар тесен малтанхи пекех автоинспекцие кайма юрать. Патшалӑх номерӗсене вара пӗчӗк бизнес та тума пултарӗ. Вӗсене ҫул ҫӳрев инспекцийӗ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен медицина ӗҫченӗсене ҫынна пулӑшу пама чӑрмантарнӑшӑн тӗрмене лекме пулать. Куншӑн 4 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинине ирттерсе ямасан 5000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ е ҫулталӑклӑха машинӑпа ҫӳреме чарӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра ҫитейменнипе ҫын вилсе кайсан ирттерсе яман водителе 4 ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Халӗ ӗҫ укҫине хӑш банк картти ҫине куҫармаллине ӗҫлекен хӑй палӑртать. Ӗҫ сӗнекен килӗшмесен 50 000 тенкӗ таран штраф тӳлӗ. Анчах урӑх банк пулӑшӑвӗпе усӑ курассине 15 кун маларах пӗлтермелле.